O Tsa Dipapadi ho Mohaladitwe. Ya le dumedisang ke Bonolo Dikana. Ka jeno re etetswe ke modulasetulo wa Mafike 11 FC. Dumela chairman. Dumela sebodi se moyeng. Sehlopha sa hao se sebetsa hantle ligeng. Hantle le batla ipona le ka dilemo tse tlang. Re sebetsa hantle, re finne seledu, re kentse letsoho mohomeng. Pono ya ka jwalo ka monga sehlopha ha ntate Modimo a ntse a re file bophelo. Ke rata ho bona ka mora dilemo tse ka bang tse 15 sehlopha sa rona se be se hlahella kapa se be se le professional PSL. Mme ke a tseba hore ona le diphephetso tse ngata ka nako engwe dibapadi ha di sa ba teng, dibapadi wa di tsamaisa empaneng ke shebile hore morena a mphile matla dilemo tse 15 tlwana jwale be re se re le PSL. Le ka hare ho province ya Freistata. Ha o e bapisa le diprovince tse ding, o e bona jwang? League ya Freistata ka nnete sebodisa ona ke hore ke a bona ya bapalwa ene ya leka empaneng boholo ba ditoropo tsa Freistata o kenyeleditse le motsemoholo mona Mangaung. Ke bona ho sena ka puo tsa tlhapi, there is no competitiveness, ha hona tlhodisano e kgolo ka hare ho league ya Freistata. Ke etsa mohlala, province tse kana tshwarelo, province e tshwanang le Gauteng o fumana hore dihlopha di ngata. Soweto fela dihlopha tse bapalang Development League di 2000, Soweto fela ha re bue ka dibaka tse ding. E ka nna ba se di feta moo ba nene se le ke nako e fetileng e ngata ene ke etsa ke bona ho le jwalo. Mme some of the sub LFA ka moo ka Soweto di supile kapa di league di supile. Ha o sheba ka mane ka Pretoria, not Pretoria kopa tshwarelo ka hothela leng mane kapa di 11. Mme o ka utlwisisa hore ha hona le di sub LFA tse jwalo kapa di LFA tse jwalo tse ka bang kalo tlhodisano e ba matla, mme e ba matla ka tsela e makatsang. Mohlala, haebaneng hona le batho ba sa etseng dintho ka tsela e hantle ka moo, hona le ba